Hai ripengrang, sakantiko rimchaksotaia, ia gitalgipa video-na dikemin da·alde anga Miss Kongnal Marak TV YouTube channel-ona re·baenga. Dikemin na·simang ia video-ko bon·e niangbo, anga bini gimin na·simangna tarie aganatna sienga. Dikemin angni gimin angada maikai iano dongenga, maikai bini noko dongenga, ine gimin na·simangna ia video talatna sienga. Dikemin jerang gital mande re·bagenchim ong·ode na·simang ia Miss Kongnal Marak YouTube channel-ko na·simang subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e donangbo mo. Jerakode ia sarakgipan kiko man·na gita mo. Dikemin da·o an·ching bel·beranggija video-ko start ka·angna, maikai bini ian maikai angara iano dongenga, maikai angara iano cha·enga, dikemin na·simangna ia video-ko talatna sienga. Dikemin na·simang joljol video-ko, angni golpoko na·simang knatime ra·angpachina sakantikon mol·molatenga. Hai an·ching video-ko start. Dakeminde angko jean iano profile picture aro thumbnail tarie edit ka·ani gimin saobarangde chanchisipenga. Ia channel-kora me·asa jakkalenga, brother-sa jakkalenga ine aganatenga comment-rango. Uni gimin ia channel-kode ia me·chikan jakkalenga, Miss Kongnal Marak TV-an jakkalenga, indiba anga bini noko dongenga mo, bini noko dongenga, anga donga bilsi 7 ong·eha, aro saobade bini segipako inemin chanchienga, indiba bini segipade ong·kuja da·o dipatde, indiba aganna man·ja, maina bia angni chingni maharikon ra·a, T Sangmarangkon ra·a mo, Tigiti maharikon ra·a, uni gimin anga bini noko donge poraienga, dikemin skango anga gipinchi dongengachim, dikemin bino, ino angni mamatang donga, angni mamatang je·et, bini okamatani giminsa anga iano dongenga. Dikemin jerangan angko bini bura ine ma·sienga mo, indiba bura ode ong·ja, indiba anga ino donge poraia, indiba anga lockdown ong·a dipat dontongaha, anga class 10-onasan poraia. Dakeminde, na·simangna joljol aganatna sienga, ia bini nokdangora mai dakgipachim, ja·mano na·simangna bini 1K gapao anga tarie on·atgen, na·simang darake biko support ka·bo mo 1K-na, na·simang anga bini janggi tangani gimin na·simangna ia channel-on parakatanggen ba agane talate on·atgen ripengrang. Maikai biara janggi tangachim, maikai biara nokdangko chalaiengachim, bini segipara maia obosta ong·ama, maiba obostarang ong·ahama, siahama, mai dakama accident ong·ama, ja·mano na·simangna 1K gapatchengbo, darake na·simangna anga jerangan bini obostako ma·sina sikengachim, na·simang darake 1K gapatna jotton ka·bo mo. Bini janggi tanganiode aiao inmanbegipa ong·a, ja·mano anga na·simangna ia channel-o parakatanggen ba tarie on·atanggen ne ripengrang. Dikemin anga bini channel-ko kulie on·a man·ode, dongchipe kam ka·ode na YouTube-koba na kamaina gita man·gen inesa anga bina YouTube channel-koba kulie on·achim. Indiba bia chalaija, uni giminsa anga ka·sin ka·sinsin bini channel-koba chalaienga. Dikemin da·ode na·simang biko darake 1K gapatbo, anga bina support ka·enga, dikemin bini janggi tanganiora maikai biara janggi tangengachim, na·simangna video ong·gen, neng·nike janggi tangengama, kangal cholgri ong·e janggi tangengama, uni gimin na·simangna ia video parakatanggen ba tarie skie on·atanggen mo. Adakeming de angade ino dongpaengasa, indiba anga apsan noko donga, jean angko photo thumbnail dongani gimin manderangara bini burankon inemin chanchienga, indiba chingni maharikon ra·a bide, T Sangmarangkon ra·a ne. T Sangmarangan ong·achim, indiba bia bini bura ba bini segipa maikai accident ong·ema, a·sel ong·ema, na·simangna ia video talatanggen ja·mano. Dikemin da·alni video iasan ong·aia, dikemin na·simang bini gimin tarie ma·sina sikode biko darake 1K gapatbo mo. Anga na·simangna bini gimin na·simangna ia channel-on ra·baenga, biara ka·dongja YouTube channel-o chalaina, dakeminara bia ku·sikrang re·guja, uni gimin na·simang darake biko 1K subscriber-ko man·na gita jotton ka·atbo. Dikemin da·alni video-de iasan ong·aia, nichenggipa sakantikon mitela.